Ibrahim Khalilur Rahman. Banyak cerita Ibrahim dalam Al-Quran dan besar kedudukan Ibrahim dalam Al-Quran. Sangat banyak sekali Allah ceritakan pada kita berkaitan dengan kebesaran dan kemuliaan yang dimiliki oleh Ibrahim. Tapi mari kita sekarang melihat apa yang dimiliki oleh Ibrahim dan apa yang dimiliki oleh Sayyidil Wujudi Muhammad. Ibrahim, Allah sebutkan salah satu ceritanya, Ibrahim berkata, "Inni dzahibun ila rabbi." Aku pergi menuju kepada Allah. Di sini Ibrahim talib mencari. Tetapi lihat Sayyidul Wujud ketika pergi kepada Allah bukan mencari talib, tetapi beliau matlub karena beliau diberangkatkan untuk menuju. Subhanalladzi asra, diberangkatkan bi 'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Ibrahim talib wal habibul mustafa matlub. Dalam surat Syu'ara ayat 82 kita menemukan Ibrahim begini berdoa dan berharap pada Allah. Walladzi atma'u an yaghfira li khati'ati yaumaddin. Yang selalu kuharapkan darinya agar ia mengampuni dosa kesalahan-kesalahanku kelak di hari kiamat. Ibrahim atma berharap untuk memperoleh ampunan. Beliau maksum pasti. Tetapi begini bahasa para nabi untuk menampakkan dirinya di hadapan Allah, la syai'. Tetapi bahasanya walladzi atma'u, aku sangat rakus mengharapkan agar Allah mengampuni semua kesalahanku. Ini yang diminta oleh Ibrahim. Tapi lihat untuk Al-Habibul Mustafa, inna fatahna laka fatham mubina liyaghfira laka Allah ma taqaddama min dhanbik wa ma ta'akhkhar. Allah, Rasul tidak minta agar diampuni kelak di hari kiamat, tetapi Allah telah menyebutkan untuk beliau, aku telah ampuni semua dosamu yang sebelumnya dan yang akan datang. Ibrahim memikirkan kelak di hari kiamat bagaimana. Atma'u an yaghfira li khati'ati yaumaddin. Untuk Al-Habibul Mustafa, Allah bukan cuma membicarakan akan diampuni di sana, tetapi Al-Habibul Mustafa dijanjikan oleh Allah kelak di yaumiddin, asa an yab'atsaka rabbuka maqaman mahmuda. Kelak engkau akan mempunyai peran yang terpuji, wahai kekasih Allah. Kapan? Yaumiddin, yang seluruh para anbiya akan berkata, nafsi, nafsi, illal habibil mustafa, ummati, ummati. Ibrahim dalam surat Syu'ara 87-88 beliau berkata, wala tukhzini yawma yub'atsun yawma la yanfa'u malun wala banun. Jangan kecewakan aku kelak di hari kebangkitan, hari yang tidak lagi ada artinya harta ataupun anak. Jangan sia-siakan aku, jangan kecewakan aku. Ibrahim mohon agar kelak di hari kiamat jangan sampai beliau mendapatkan kekecewaan, kekurangan. Tetapi untuk Al-Habibul Mustafa bahasa Al-Quran berbeda. Ketika Allah berfirman dalam surat At-Tahrim ayat 8, yauma la yukhzillahun nabi walladzina amanu ma'ah. Kelak di hari itu Allah tidak pernah akan mensia-siakan Sayyidul Wujud dan siapa yang bersama beliau. Ini memohon itu jaminan, dan itulah Sayyidul Wujud Muhammad sallallahu alaihi wa alihi. Dalam beberapa sejarah disebut ketika Ibrahim diletakkan di api Namrud, seluruh malaikat datang menawarkan jasa untuk membela Ibrahim dan menolong Ibrahim. Malaikat angin datang, malaikat hujan datang, semua siap untuk membantu Ibrahim. Tetapi Ibrahim menolak semua itu. Ibrahim cuma berkata, hasbi Allah, cukup bagiku Allah. Cukup bagiku Allah.
Sayyidul Wujud sebelum memohon hasbi Allah, Allah telah berkhitab kepada beliau, ya ayyuhan nabi hasbukallah. Untuk bagimu cukup Allah. Ibrahim alaihissalam 84 syuara. Ibrahim minta agar dikenang selamanya namanya. Dalam firman Ibrahim, waj'alli lisana sidqin fil akhirin, ya Allah, jadikan generasi demi generasi yang akan datang terus memuji aku, dan lisan yang berhak mengatakan sesuatu yang indah. Orang berkata itu kalimat tauhidnya Ibrahim, dan hakikat memang Allah mengabadikan semua kisah Ibrahim dalam manasik haji kita. Tapi Ibrahim mohon memang pada Allah, waj'alli lisana sidqin fil akhirin. Kembali Al-Habibul Mustafa sebelum mohon, Allah telah menyebutkan wa rafa'na laka dzikrak. Kami akan tetap angkat tinggi kedudukanmu dan namamu sepanjang kehidupan. Ibrahim juga dalam surat Syu'ara yang sama ayat 85 minta agar digolongkan dari penghuni surga, waj'alni min warathati jannatin na'im. Doa yang indah, jadikan aku dari yang mewarisi kelas surga yang penuh dengan nikmat. Untuk Al-Habibul Mustafa, Allah telah jamin akhiratnya lebih jauh baik daripada dunianya. Walal akhiratu khairun laka minal ula. Apapun bentuk akhirat, apa yang ada, tetap laka untuk beliau. Selalu akhiratnya lebih jauh mulia daripada dunianya. Walal akhiratu khairun laka minal ula. Dalam surat Al-Anbiya ayat 57, ketika Allah menceritakan Ibrahim pada kita, Ibrahim yang menghancurkan berhala-berhala saat itu. Ketika Ibrahim ingin menghancurkan berhala, Ibrahim bersumpah dengan nama Allah. Ibrahim gamblang. Al-Anbiya 57 Allah menceritakan, watallahi la akidanna asnamakum ba'da an tuwallu mudbirin. Demi Allah, watallah, atas nama Allah, aku akan hancurkan berhala-berhala mereka ini ketika nanti mereka tinggalkan tempat itu. Ibrahim bersumpah dengan nama Allah, tetapi Allah ternyata bersumpah dengan kehidupan Sayyidul Wujud. Allah bersumpah dengan umurnya Sayyidul Wujud, dengan kehidupan Sayyidul Wujud. La'amruka, demi kehidupanmu, innahum lafi sakratihim ya'mahun. Khalilur Rahman yuqsim billah wa rabbul izzah aqsama bihayatil Mustafa. La'amruka innahum lafi sakratihim ya'mahun. Ibrahim, Allah menentukan agar tempat Ibrahim, makam Ibrahim, agar dijadikan musalla, kiblat. Kita bisa membaca dalam surat Al-Baqarah ayat 125 ketika Allah menyebutkan wattakhidhu min maqami Ibrahima musalla. Satu kehormatan dari Allah untuk Ibrahim, sehingga tempatnya Ibrahim ketika melakukan sesuatu untuk Ka'bah itu, jadikan tempat itu musalla, kiblat. Kita salat ngadap kiblat, tapi di depan musalla. Tetapi untuk Al-Habibul Mustafa sallallahu alaihi wa alihi, bukan cuman makom beliau, tetapi Allah menentukan aqwaluhu, ungkapan-ungkapan beliau, af'aluhu, perilaku beliau, dan apapun yang dari beliau Allah jadikan semuanya uswatun hasanah. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah. Allah jadikan maqamu Ibrahim musalla untuk orang yang menghadap kepada Allah. Di sini maqam Ibrahim, tetapi untuk Al-Habibul Mustafa yang ingin berangkat menuju kepada Allah, jadikan beliau uswah dalam semua hal. Bukan hanya tempat sholat beliau, tempat duduk beliau, tempat sujud beliau, tapi semua ungkapan beliau, semua gerak-gerik beliau, semua ketentuan beliau Allah jadikan sebagai al-uswatun
hasanah. Ibrahim, dalam surat Al-Baqarah Allah ceritakan pada kita, Ibrahim pernah mohon sesuatu kepada Allah. Kemudian Allah menyebutkan, bukankah engkau telah beriman? Bukankah engkau telah beriman? Kita melihat Ibrahim minta ditunjukkan di hadapan beliau bagaimana Allah menghidupkan yang mati. Wa idh qala Ibrahim Rabbi arini kaifa tuhyil mauta. Ya Allah, ketika Ibrahim berkata, ya Allah, nampakkan kepadaku bagaimana engkau menghidupkan yang mati. Allah berseru kepada Ibrahim, qala awalam tu'min, bukankah kamu sudah beriman? Allah bertanya, awalam tu'min, ini khitab Allah untuk Ibrahim, bapak para nabi, pahlawan tauhid. Awalam tu'min, bukankah kamu sudah beriman? Tapi khitab Allah ketika menceritakan sayyidul wujud, amanar rasulu bima unzil, sungguh telah beriman sayyidul wujud sallallahu alaihi wa alihi dengan apa semua yang Allah turunkan kepada beliau sallallahu alaihi wa alihi. Ibrahim, bapak para nabi itu, memohon bermacam-macam kepada Allah. Tetapi sekali lagi, untuk mengimani Ibrahim sebagai nabi wajib dan tidak boleh dipisah-pisahkan antara satu dengan nabi. Tapi kalau kemuliaan nabi yang satu dengan yang lain, itu ketentuan Al-Quran, tilkar rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd. Kedudukan mereka berbeda-beda.